20 kilenci velak hormatlı Mollahmed Ahun Gurvan pur tavsiyirin hadis-i zarirul basardan nidai gaibni isvat edecek bolan istinbat-i şahsi ve istidlal-i şahsi eden sautisinin cevabiyyisi. Mufti nadirilla lajan, sen fekhi gorin bolsam, bir muvafakizade okan bolsam, salatul hacet diyen bir namal var fekhin içinde şol merakil felahın

Ya Muhammed inni tawajjahtu bika ila rabbika fi hajati hadhihi li tuqda li. Allahumma fashfi'hu fi yadi minha aydiya. Şu salata hacette inha şu hadisin hut ödünü ya Muhammed deyip şimdi getiriye. Ya yani yine de e, Halebi Kebir'de Şerh-i Muniyetil Musalli'de onun 432. sayfasında o da şunu getiriyor. عن عثمان بن حنيفتي بشأن آه حديث درير البصر جترب اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة صلى الله عليه وسلم يا محمد إني أتوجه بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقرا لي اللهم فشفعه فيا هنا شدى كبير هنا نمار بارثن هنا علماء كمبتن بعض يرشح حاشي تقتوي دم لا في الفلاح حاشي وله اي حديث الضرر ضرير طرق كثيره قال الطبراني بعد ذكر طرقه والحديث صحيح شهد الصحيح حامدا ومصليا حرمت له اللهم مداخن غروان طور بل حديث ضرير البصر سن حديث ان يا محمدو غلب ترتيب منن Ne da'i ghaibni iswat etjek bolup şahsi istinbat edýärsiň, wähalaňki şu hadis zariyyl-basardan Hezret imam Adam Ebu Hanife Rahimahullah nidai gayibne istinbat etmendur. Sen bolsa ya harbu nida Muhammedu münada deyip şahsi istidlal edip nidai gayibne isbat etcek olup milletin gözüne Aziz musulman doğanlar ahunda edemiz hadis zarirul basarda gelen ya Muhammedudan istinbat şahsi edip şöyle düşünce veriyor bir adam gayibni çağırsa meselen ya Şeyh Abdülkadir Cilani dadumiyyat Bu ya Şeyh Bahauddin Dadmet, bu ya Şeyh Suraciddin dip aysa, çağırsa bu ya Şeyh pulan ma oğul ber, ber dip aysa, caiz dip aytır. Wa halan ku umum faqih we muftiyane kiramlar hadis-i zarirul basardan tawassul we vesilanin caizligine delil alıyorlar. Wa Tirmizi Şerifte İmam Tirmizi rahimehullah'ın rivayet eden hadisinde ya Muhammedu cümle yoktur. Ol yüzden tawassul ve vesile hakta gelenlige açık Hem çünan Pakihul Ummat Hazrat Mufti Mahmut Hasan Gangohi Quddus Sirruhu Mufti Azam Hind wa Darulum Diwand öz petawasında Petawai Mahmudiya 3-nji jildde 132-nji we 133-nji safhasynda hadis zarurul basardan tawassul usuli baradan yazypdyr. <Gör> Eger kayse bir adam Allah Taala dan baghair wasiila dua edelse bol hem durustur. Eger kayse bir adam Haqq Taala dan dua etse ki ya Allah menin falan hajatum Hazrat Muhammad sallallahu alayhi wasallam utfa bilen tirayti esa bol hem durustur. Onu shirktima qalat dur. Shekle Khud Rasulullah sallallahu alayhi wasallam onu ta'lim verdi. عن عثمان بن حنيف أن رجلا ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال أدع الله أن يعافيني قال إن شئت دعوت وإن شئت صبرت فهو خير لك قال فادعه قال فأمره أن يتوضأ فيحسن وضوءه ويدعو بهذا الدعاء اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة إني وجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضي لي اللهم فشفعه في ترمذي شريب اکلنج جلد بری توسن یه فقط والله الله سبحانه وتعالى تعالى اعلم حرره العبد محمود قفر له دارلم دیوون پتوای محمودیه اشلنج جلد بری اتودش لنج سپخا مفتی محمود تسان گنجوی رحم الله شل حدیث ده ترجمه همه دبتر که حضرت عثمان بن حنیب تن روایت تر که برکار آدم الله عليه و سلم خدمت نه وأرض بوده Allah Taala'dan dua edin ki Allah Taala mga afiyet bersin dip. Ol hedirat sallallahu aleyhi ve sellem irşad etdi. Eger sen xallasang dua ederin. Ogur xallasang sabret we şol sen üçin yaxşydır. Şol adam arz etdi dua edin dip. Rawi hadis aytýor ol hedirat sallallahu aleyhi ve sellem ona taharet etmeklige hükmetdi. Yaxşy taharet etse we dua etse şol dua bilen. Ey Allah men senden soalet diýer, nodiýer we sana tarap Nebi rahmetin we hastasy bilen baqýan. Men ony öz Hudaýyma tarap my töwji etdim. Şol zaruratymda täki meniň şol zaruratym mukammal et. Ey Allah, bes Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemiň şefaatini men hakda kabul et. Ýene hem hadis-i zarirul basarynyň Allahumma bilen naqldyr. Ýene ey bar Hudaýa peýgamber aleyhisselamyň tüfeýli bilen meniň gözüme şifa ber diýip naqldyr. Hormatly ahunda da muňa töwessül we wesile diýip aýdylýar. Näne daýgaýyp, ey Muhammad, sen meniň gözüme şifa ber diýip çağıran bolsa, onda nidai gayb bolardy we istimdat diýsen hem bolardy. Hadis Zarirul Basarın duasında Allahumma bilen naql bolmaklygy hem tewessülligine delalet edýär. We ýene hem Hadis Zarirul Basarın tewessül usile sile baradalygy açykdyr. Hem çynan Şeyhul İslam Mufti Muhammed Taqi Osmani hafizehullah ýazypdyr ki, أما قول الرجل في الدعاء اللهم إني أتوسل إليك بنبيك صلى الله عليه وسلم فليس بهذه المثابة، لأن الأظهر في معناه ما قلنا من التوسل بحب النبي صلى الله عليه وسلم فيجود بهذا المعنى ويحرم بالمعاني الفاسدة، وكل ما ذكرنا هو تحقيق لنفس المسألة، أما إذا ظهر هناك فساد في أقايد العامة فجعلوا يقصدون بالتوسل المعاني المشتملة على الشرك أو ما يقاربه فالاجتناب عنه أولى ولو كان بمعنى صحيح ولا سيما إذا لم يثبت مثل هذا التوسل إلا في واقعات معدودة في أحد الصحابة وكانت معظم أدعيتهم خالية عنه ولا شك أن اتباع الادية المأثورة أولى وأرجى للقبول تكمل فتح الملهم باش لنج جلد أما بر آدم دعا الله اللهم مني توصل إليك بنبيك صلى الله عليه وسلم أي بار خدا بيشك من وسيلة تجن سنة في صلى الله عليه وسلم بس دال شنن أيلا مقبل شنون شينكي أظهر أنه ما ناسنده تقبل tawassuldan bu hubb nabi sallallahu alayhi wa sallam va durust bolya shol tawassul shil ma'na bilan va haram bolya tawassul ma'ani fasidalar bilan ya'ni vasila ediliyoning o'zindan dilan ya'ni edib dilamak bilan va her oldadi ki aytdiq bu shol tahqiq tur nafs mas'alaga amma ki zahir bolsa shol tayda fasad ammaning akidalarinda bes aylandirarlar tawassul qasd etyon zatni bir ma'nalarga ki müştemil şirka ya ol ki şol şirka muqarın molyor. Beth ijtinaab şunnan evla ve yaxşıdır. Ve eger bolsa da sahih manada ve khususan vakti ki sabit bolmadi şol tevessülün mengzeşi megar qanca vaqiyada sahabaların vaqtında. Ve boldu shol sahabaların muazzam duaları khali şol tevessülden. Ve yok şek bi şek me'thura duaalara tirkeşmek evla ve qabul volmaga umid ediliyondur. Bina'an xormatla axunda da gorsan tawassilga ma'ani pasadaga wa shirka mushtamil bolsa ondan ijtina posaqlan maldiyib aydibdur. Shaykhul Islam Mufti Muhammad Taqi Osmani Hafizahullah. Shaykhul Islam Mufti Muhammad Taqi Osmani Hafizahullah dünyada bir ma'rup wa makbul adamdur. Faka hatta wa olumda senin öktadur. Gorsan sholar hem tawassilden nida'i gaib wa nida'i emuat sabit etmandurlar.

Shilika hadisini zikredib, shah sahib, waliillah, tahrir ettir ki, enbiya ya awliyadan istimdat talep etmek, ona ibadet etmeklige mutaradiptir. Besabit boldi, awliyalladan hajat talep edib, onu chagirmak, wu onun kabruna periyad etmek uchin gitmek, ona ibadet etmektir. Egerçi bul merdimler, öz gumanina böyle düşünmiyorlar. Ay wu ayitiyorlar ki, biz sirp kabrlara ziyaret etiyoz, ona ibadet etmiyors deyib. Shilika hadisini sahip ibaratının tercümesidir. Oşul saphanın belendinde yazıp dur ki doğru gəp, dur qayrullanı çağırmaqdan kettə dünyada gümralıq yoxdur. O hem şah sahib muhaddis dihlevi yazıp ki emirul mu'minin hedrati Umar radiyallahu anhu'nun xilapadında bir dəp ə saht Qoşik sallik boldi. Hidrati Umar radiyallahu anhu sahabaların bir kette cemaati bilen استسقائشين مدينين من وراق التلر و سرور الكائنات صلى الله عليه و سلم القاتو هدرتا عباس نو وسيلته اللهم إنا كنا نتوسل بنبيك ونحن الان نتوسل بعم نبيك أي الله بدلار سينك فيغمرني وسيلة وسيلته دعاء تورط و درحال وسيلة تور سارين فيغمرني آغصني Faruq Azam radiyallahu anhu sul qawlan sabit boldi. Ol Hazrat sallallahu alayhi wa sallam qa'ib wa guzashta te qa'ib wa guzashtani wasila tutmaqlighi jaiz bilmadi. Bolmasa rawz rawshan shakli zahir dur ke sarwar kainat sallallahu alayhi wa sallam Abbas afzal dalti. Namchin aitmadiq ki, ay Allah senin peygamberin wasila tutyortiq wa hal ham wasila tutyorsdip. Bu gaplar El Balagul Mubiyinin 1-nji 14-nji we 15-nji sahpasynda gelip durur. Lehaza hormatla hunda desen Shawulilla rahimehullah yanaq mertebeli alimdal. We näme üçin şol bizirkwarlaryň qawlynyň xilapyny gepuryasynki, näme sen Shawulilla muhaddis dehlewidan hem ketde faqihmi? Bina an ahunda da şa sahip yanak mertebesine yetiş bilmiyorsun. Sonra nam için ölüleri çağırmalı deyip hadis zariril basardan istidlal pasit et diyorsun. Ekabir ulamay diyubendini kabul et diyorsun deyip ayit diyorsun. Ekabir ulamay diyubendin kitaplarının ayitip berse kabul edin yok. Eger kabul etsen Mufti Mahmudul Hasan Genguhi Rahimallah hadis zariril basarini tevassul ve vesile barada getirip Kabul etmesen bolsa, qabul ettirmek bizim ixtiyarimizda yok. Ol Allah Teala'a havalı dur. Sana tevfik u hidayet verse, qabul edersin. Bolmasa, önke kecbehimliğin bilen yürürsün.